Ye, ọmọ eke ne I wa zẹ ghẹ yo. Wa de mẹ, abu wa na ye oko wa. Rhie evbare, rhie evbare nẹ. Uwẹ wa je nene gbogbo. Ah? Uvbi ne ọ ba wẹ yo. Ye, italẹ mwẹ na ne uwa wa vbe sunu vbiẹ na, obọ mwẹ rrọọ, obọ mwẹ rrọọ, rhunmwuda, vbene mẹ wa rre emwa na rẹn, ẹrerri nẹ ọ wa mu iye, ọ mu iye ye la vbe owo, I ma ni dẹ ẹmwẹ na ovbi na. Degbe yẹ na mu, ma bẹghe umu ma ku yọ. I ma bẹghe umu ma ku yọ, ma wẹ te ukhu ọghẹ dẹ yọ, ukpiga yọ. Ẹdẹ ma dede egbe ma lo ma, ma kpolo. Owu wọ ghi ọvbokhan mwẹ ọvbokhan. Ughian ma wa rrie ofẹn. Ughian ye vbe ẹdẹ ma egbe na. Je, una i ye mwẹ nọ. Una i ye mwẹ nọ, rhunmwuda re tu aro wẹ sẹ emwi ne imẹ ru sin. Ẹmwẹ ne u tama mwẹ na, ọ ghẹ tama mwẹ. Egbe mwẹ ne uwẹ wa vbe ta na. Ewu ma ọkpa wa vbe tama mwẹ ne odẹ vberriọ ọre. Ne I rhunmwuda yọ rre ovbi ọkpa na rhunmwuda ọ ghi ta ẹmwẹ ni. Ọ na vbe ya kpọnmwẹ ofu mẹ vbene I wa sẹ na, erha imẹ ma rre, mẹ ne te khian ma sẹ, te khian ma sẹ ye. Ọ na ya kpọnmwẹ ofi, ẹ i na si ẹre ne odẹ rhunmwuda eke ne I rhie ne odẹ is very important, I ma ho ne I rhie sẹ. I ya wọn ẹvbo owiẹ na, I na ho ne ọ ladian, ọ do ẹmwẹ ne ọ ta ne odẹ ne ọ dẹgbe tama mwẹ. Ẹ i gbe odọ si iran rush mu a rrie hospital, ye uwẹ na khian vbe suẹn okuẹ. Ye lahọ, lahọ, because ivbi wa ye na. Ivbi, I wa. Wẹ hu. I tama wẹ. I tama wẹ wẹ u ma rhie iruemu do khian ọdiọn ne ọvbokhan filo ugbegbe. Ọ di ya ghọ evba, sọnọ de wẹ evba. Ẹ, sister mwẹ dee, iye mwẹ dee, dagbo ya lẹ erhi ukhuakhua. De wẹ, I tama wẹ na wa rere biẹ na biẹ rẹ ọmwa. Yọ ni ma dẹ kan mẹ. Ubi. Mẹ wẹ ni mẹ a ru, ne mẹ a wa rrie evbare, ne I wa relax na, ne I viẹ. Mẹ dẹ. Ọ vbe ni, wa viẹ. Ya viẹ. De ru viẹ yi? Ya viẹ, ya lo viẹ, a rrie evbare. De ru khian ghi viẹ yi? Wa ma viẹ na sọn. Ma viẹ. Ye lahọ, lahọ. I wa rre emwa ne egbe wa wọ. Egbe wọ. Lahọ. Iye de kuẹlẹ italẹ mwẹ na wọ na, lahọ wẹ tọ. Wa je vbe viẹ, vbe ru je vbe miẹn viẹ, ru je ma tọ tama wẹ. Lahọ ni kenu wẹ. Egbe hu. Mẹ nu ne je vbe nọ sẹ na vbe wẹ. Ẹ ma tọ tama wẹ. Ẹ ga vbe gbe kẹkẹkẹ. Eye beauty, beauty gẹgẹ yẹn, gẹgẹ yẹn. Ẹ ma tọ tama wẹ. Akhia. Ọ ma gie wẹ sẹ. Ẹkpo ẹre mẹ si gọ, a salọ lele ya kha ta ta ta, ma ma guẹ biẹ. Rhie avbe agbọn. Muti, ẹkpẹrẹ ya wa tẹghe ne ko tun ko wa rhie rhie. Even my way dinner party na, all these girls jealous. Ẹkpẹrẹ ya ma kpo. The thing is like, Osanobua wọ tun yo. Osanobua wọ tun. Itin mẹ, gbe project mẹ, gbe ọ ghi se na nẹ. Itin mẹ, ọ ya gbe mẹ sikọtọ na, I spend a lot of it. I waste mẹ vbo. Vbo ni gha viọ re? Erriọ nọkpa rre caterpillar de owa o, erriọ nọkpa o, ya ma ni block o, mọ mu ekẹn rẹ na o, ya si mi guana boils ni re, mẹ, I congratulate you. Wẹ na tọ ni, owa na, ẹ mọ stay yọ na. Ọtẹn mwẹ rre ẹvbo ebo, ọ ma rrie, ẹ ma ya ro ni, ẹ ma ya ro ni. Ọ, ẹ nọ vbe rre eba na, vbe wọ vbe kpa, ẹ mọ vbe rre owa na, mọ vbe yan owa na nian, kẹkẹ ne vbe wẹ ẹse. Itin mẹ kpa wọ ni, I get me like four, three houses na. Te mẹ ye vbe ẹmwẹ mwẹ gbe imẹ vbe owa na. Okay, I congratulate you. Wẹ sẹ. Oh, congratulations. Wa congratulate ẹ yi na. Wa congratulate ẹ yi. My brother, ayọ ni kiri wia họn. People ni come on. Ẹ tún yà lé with marriage now. Brother! I'm suspecting the both of you. We're sure. Yes, now. Àbí tún á lólé ẹ̀yìn ọ̀tẹ́ mẹ́. I'm suspecting the both of you. Something like that. Wa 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 wa. Wa ni ya si ba, wa ni si ni o ere ya gua. I hope everything is fine. Nothing like that. Tell me something. Tell me what I need to do. Ima discuss. And you're so sure of that. Yes. Anyway, there's no problem. You need to get something prepared for us, okay? You need to All right. Huh? Do that fast. All right, sir. Oh, you better say that. My brother. Hey, no be say you don't know me o. I dey tell you. Yo, I will not do phone over here, man. Come on, let's go. Sister, sister, sister. What the boy? What the boy? Sunday school. What boy? Sunday school. What boy? Sister, leave me alone. Leave me alone. Ha! Sister, you dey find that kind thing. Sister, no start am. I go do you something for here. I will use you. I will use school scarf. I will do something. Come follow my pass, sister. Sister, come follow my pass. Sister, come follow my pass. See, sister, no let me vex on you o. No let me vex on you, sister o. Every day we comot my room, something bad. You don comot am, Larry. For school, if I comot my room, if I comot my room for school, eh? No, I want something bad. Sister, comot for me, my pass. See, eh? My dubious character. Hey, tell me where, eh? I love boyfriend well, boyfriend go love me. See, eh, I get guys I love, eh? They tell my fine boys. Eh, boyfriend go say, eh, love you, who ni me? La wa. Let me say, hey, forget it. Na even short thing, I no dey wear short thing o, but I still dey gallant well. Lawa. Sister, comot for where I pass. Lawa. I wan enter you o. Mama. Na last chance wey I give you be this. Sister, na last chance wey I give you. Lawa. I te gele rhie ore na. I ka wa erha uwa do mwẹ rhunmwuda. Eh, Beauty! I wa ka khama ẹmwẹ kekpa. Eh, Beauty o! Lare! Ọdiọn ne ọ ma rẹn egbe ẹre. Vbọ yan ni, Beauty o tu. Tota, rhunmwuda ọmọ na gu guan ẹre, tota na gu ẹre guan. Yẹ gu ẹre guan, tota ọ ma họn ya họn ẹre gogo gbala. Isuan gu ẹre. Yẹ gu ẹre guan, gogo gbala sọ ma isuan yo bi yin wẹ na, rhunmwuda ọ ma lẹ na gbe. Ori ne sunu na. Ebi tie ye nua. Erha uwa sẹ emwa na nodẹ. Erha uwa ọse wẹ. Ọse wẹ ni, ọba ma miẹn unu, ne uwa je nian kankankan. Ọse mwa, ọ wu do a ju gu yan ma ovbi irẹn, u khian gbe ovbi irẹn wa. Yọ ni irẹn odu ẹre obọ wẹ ma ta nọ. Rhunmwuda ẹmwẹ ne uwa ma sẹ obọ irẹn. Je, I gele wa yan ma ẹn. Rhunmwuda emwi ne ovbi ẹre, emwi ne ovbi ẹre ọ mu wọn ru. Wa miẹn emwi ne ovbi ẹre ru. Die, rhunmwuda wẹ ya yan mu yan ma ra ne ọ wọn nẹ. Rhunmwuda ne ọ ni, I ma like ẹre, ọ ma rẹn ke ne ọ wẹ da mwẹ. I gele yan mẹ ra. Beauty. Wẹ ne gele sua agbada unu khama imẹ wẹ, u ya yan ma ẹn. Beauty, happy one. Dọmọ ne ọ kpẹ nuẹn, ma je gba kpẹ dede. Beauty. Ye, u nọ mwẹ wẹ vbe ọ sunu. Ye ti nọ wẹ. Ẹmwẹ ne wa ye body dọnọ. I just sọ ukpọn ne ọ gẹ mwẹ wa khin na. I vbe rhulẹ miẹn ọna vbe mu rhuan mwẹ na. De Osanobua ghi vbe do wẹ avbe ẹtin vbe do owa ghe avbe rhie uwu khuakhua yọ. Ọnii ne u ya na ma wa rre. A i gua rhuan mwẹ wa dide lẹgbẹ. I ma kẹ ye owa vbene I wa sẹ nẹ rre isẹ. Jide, uwẹ emwi ne ọ sunu, uwẹ emwi ne ọ sunu, uwa deba rhọkpa. Uwẹ emwi ne ọ sunu, uwa deba rhọkpa. Ṣe tó sunu. Ọlọ mẹ ti ya. Ọlọ wa wọ sí lẹ́nu sa. Jide, mu ti a ní ẹkú, ọmọ ẹ tama wẹ, ah. Ọmọ ma mu ẹ, mu ẹ nọ, ebo ni, ọsẹ mwẹ ni mẹ wa ka wẹ mẹ a wa ma rre. Ne ọ wa rre ẹvbo ebo, ne ima wẹ wa chat kini unu ẹghẹ ne ọ khian dee. Ah, ọ si mẹ vbene irẹn si kẹ mẹ sẹ, ọ na ya miẹn ọvbehe, ọ na ya miẹn ọvbehe, egbe irọ ni khẹke. Ah? Ọnii wẹ ọkpọkpa wa mu wa gbona yi, vbene wa wa kọ sẹ. Ẹhẹn, I ta. I ka ta, I ya gu ibiẹka ikhuo ya dẹ, ke ọ follow me go my friend place. Ọ wa si ẹzọ ne okhuo, ọsọse. Rhunmwuda okpia nii, ne ọ do miẹn ọga, ne ọ suẹn rre, ọ rhie aro lele ọnii, ọ ke gu ovbi ebe dọ obọ gbẹn ne ọ ba yọ. Aẹn. Ọ wa sunu ne uwa na. Okpokpo wa mẹ te wa do sa uwa wa. Vbene okpia je ma bọ wa yi. Je. Okpia. Ẹvbo ebo ye, ẹvbo ebo. Ọ bọ ẹvbo ebo a rẹ a. Ọmọ a tie, ẹvbo ebo ye. Ọ wa wẹ ẹmwẹ mwẹ kakabọ. Mẹ vbe ọsẹ mwẹ na ni yeke, ọ na ni yeke, ọ na ya toast ẹ. Je, ọ ni wẹ ya na wọn ne ra. Wẹ guan, nene erha ne ọ do talọ ma wẹ. Ọ ma te emwi ne ọ sunu, ọ do talọ ma wẹ, wẹ rre do yan na. Vbọ gbe owẹ na? Ne ọ miẹn owẹ, uwa gha vbe do gbe ọghẹ vbe uwẹ, ọ i vbe miẹn ẹre. Rhunmwuda, emwi ne uwa ru akhara ni, yerre yerre nọ, te uwa ya miẹn ovbi ẹre nẹ, mẹ ma rẹn. Ọ gha tọ ne uwa gualọ emwi ne uwa ya gu ohẹ ne ọ gu owa. Ye mẹ. Beauty. Ye enu wẹ wa ta na, oyin nu a gu wa guan, uda ya wa mi, I wa gbe wa, ni wa tama erha ni kherhe nu, I wa gie emwi, wẹ ne danmwẹ gbe. Awọ nẹ, awọ nẹ rẹ. Ẹhẹn. Ọ wẹ ne I nọ ọmọ, ne I nọ ọmọ okpia, ọmọ. Ẹhẹn, I gha zẹ ọwọ ọmọ na. I gha zẹ ọwọ ọmọ na, eke ne ọmọ na rhirhi a ye. Rhunmwuda ne ẹ do gbele mwẹ ọmọ a. Ibiẹka ikhuo ne iran ye vbe ovbi erha, Ojoji vbe mu obọ iran. Emọ ni wa rre evba ọkpọkpa. Iran wa rre, ije, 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 wa rri evba ne iran wa koko rri evbare. Okpokpo wa la wan do sa ghe iran wa. Ẹo, ya gbe ukun nene ọmọ. Ya gualọ ẹmiẹn. Odọ ni kẹkẹ a dẹrẹ nọ ba na sọ. Yeah, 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 yeah. What a nice apartment you have here, my brother. Very good apartment. But the problem you know now, that is where the problem is. They only a fault tomorrow. They eat no more money here. For the project. Even me lo you, my brother. Also, I'm like four class. People reach here now. Oh, my four. Oh, yeah, yeah, sure. We're looking at it alone. We are not there. Here, say, yeah, when you have where you talk. And the apartment wants some water. But the only thing is this. Ime azo ebi o. Eh? Ime azo ebi o. No level to na, no level one, one level. Hey, what do you think? Well, we must say in that time. One level to na, eh? Oh, one now. Because he wants to talk because we not no more begging him now. You know, we are one level one now right now. The next thing I think you can put here is guest house. Ẹ rhie wa gba. Good. For saying that word. Ẹ rhie wa gba. No basis we wa wuna. Ọni the major thing no ya very well do check eh. Yeah. Fast here I could develop name now. Ẹ do ma wa de gbe ọ work project hotel or guest house. Yes, yes, yes. At least. Most of what at least, the way looking at it, the area is quite open, and it will be better for that aspect. But a problem in their own now. A problem in their own now. Because of the space. Ọna ma kpẹdẹ say 10 feet, my brother. Ọna ma say 10 feet. Okay, look at this now. Ọna ma say 10 feet. Wẹ ghẹ rhie face well ladian, ọna ma rhie face well ladian. There will be no space for cars to pass. You understand? Okay, one thing I will expect you to do right now, eh? Wẹ sẹ ne kpokpo fence, wẹ sẹ ne wa level ẹ ladian, wa level, wẹ create a space. A contractor or owner, you create a space where don't floor ya ukpo. Before you know, people will start moving around. Okay, no, okay, yeah, park. Yeah, floor ukpo na. Motor don dey now park ele na. Yes. That would be the very best thing you need to do, my brother. Floor ẹ ladian. When you shift any no one way, then push two floor the thing be like, oh, man, I think engineer no one of the site you any contact away everywhere. Engineer Osifo. That guy no work so much. Or even like my brother. My brother. You need him? Yeah. There will be no problem. I will give him a call right now. No, why they call it? Never get me. Okay. 00 567 88002. Good. Yeah, can you go in? All right. All right. Good. But yeah, family, what a problem here. Yeah. What a nice apartment you have here. Itohan! Itohan! Bọtí o ẹ. Daddy, vbe ma wa short. Ke obọ na ya miẹn wẹ ebọ ẹni rre, ọ do gbe ruẹ zaba ku ye otọ, ọ do gbe ọtuẹn zaba ku ye otọ. Ọtuẹn ma rẹn ne ọ ya ru emwi hẹ. Ẹ? Ọnrẹn. Yọ. Go, you go talk the one you want to for the two o. Rhunmwuda, vbene imẹ wa sẹ na, mẹ i mwẹ ọmọ ne ọ wu, I mwẹ ọmọ ne ọ ka ruẹ emwi mẹ. Ọ zẹ na tie ruẹ, zẹ vbe wẹ, wẹ emwi khin sẹ. Gua vbe na wẹ ma ta na hẹ. Daddy, vbene ọ zẹ na ma ta na hẹ. Egẹ ni, I ma ye wẹ vbe ọkọ, iran rhie emwi. Ọ wa serious, ọ gele love iran rhie, but emwi mẹ ye na, ọ wa mu imẹ. Ọ sẹ na tie wẹ wẹ daddy, u khama mwẹ emwi a ru, because ọtẹn mwẹ wa ta ẹmwẹ ya rhie obọ irẹn fian just sleeping, ya rhie obọ irẹn fian, so mẹ ma understand, but one women. Ọ mu ọsẹ na wẹ daddy, u wẹ tẹ emwi a ru, ma emwi a ru, because the guy ni, mu egbe mẹ ya rhie mẹ, but mẹ ma rẹn ọtẹn mwẹ wa mẹ di ya gbe wan. Ekhi mẹ ka mẹ. Ya wa na mu use me, I just tire. Ekhi mẹ ka mẹ wẹ e boy ni. Irẹn rre do zagha owa na. Ẹ i re orhuan mwẹ ne orhuan mwẹ gele nọ. Orhuan da ẹre nọ. The boy come destroy my house. How can okpia kpa rrọọ? Ọ wẹ ọmọ fọ ọmwa tie irẹn, ọ rhie ne ọdiọn, ọ rhie ne ukpogieva, ẹ sunu. I go talk to it by myself. Ya tobọ vbe ya gu ẹguan, ẹ sunu na, ẹ ti sunu vberriọ na. How can he just, ọ wa kiri ọ vbe wa dee, ọ do rhie amwẹ owa wa? Irẹn ta ẹsẹ na wẹ owa, ẹ i rẹn wẹ muẹn, ẹ i rẹn ka rẹn. Irẹn ka owa nẹ, iran do lele uwa, iran do kurukẹrẹ, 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 iran do wa kala egbe. Wẹ ma rẹn rre guan vberriọ wẹ, a rrie owa, a rrie owa, a rrie owa nọ. Make that person na one leg for house, one leg for bush. No worry, I will see am, make I talk to am. Ya vbe talk to ẹni vbe gu ẹguan, rhunmwuda ne uwa eva ke uwa ya marry the boy sẹ, rhunmwuda ne a biẹ mẹ ne imẹ mẹ ye. Baba, mẹ wẹ a gu guan, mẹ wẹ a gu guan vbe matter na. Ituan ni mẹ rhie a rrie wẹ kọ party ọghe boyfriend mẹ okpia ne ọ rhie mẹ ye owa. Eh? Ọ na li eke mwẹ, ọ na ghi snitch vbe eke mwẹ, ọ na lele boy ne ọ khian mu igho ye imẹ, ọ khian marry imẹ. Wa wu wa gu imẹ guan, de wa gu mwẹ guan. Baba gu ituan ne ọ gu ẹ guan, gu ẹ guan, ẹ wa gu guan. Uwa. A i ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa ya, ya tọlọ egbe. Ẹdo ya kpita wẹ ẹwaẹn, a ya gbe ofẹn ne ọ rre ukpa khe ne a na gbe ẹgba khe. Vbene ọ ye na nian, imẹ a te zẹ vbe iro wẹ ne uwa eva ya rọnmwẹ boy ni rhunmwuda ne ọ biẹ mu ne imẹ mẹ gualọ. Baba. I need to hear o. Ẹwaẹn ya gbe ofẹn ne ọ rra khe, ne a na gbe ofẹn gba khe. Ẹwaẹn ni, I gha lu ẹre. Eh? U believe. Wa ne ovbi iyuẹ. Hey, u better gu ẹre guan. U better gu ẹre guan. Rhunmwuda, ẹwaẹn na ya gbe ofẹn ne ọ rra khe, ne a na gbe ofẹn gba khe. I na ye ẹwaẹn ni ya lu ẹre, ituan. Baba, ya do miẹn wẹ, mẹ ọkpa ọ ghi rre. Maisha. Uwa, uwa la ma sẹ rere. I don't want to die before my time. Wa sẹ te BP ya gbe wan. Eni wa wan yọ na nia kọ wa fọn. You cannot kill me before my time. Gẹ, ẹ worry, ẹ worry. Ya tobọ vbe ya miẹn boy ni. Iye boy a si ọ ma, anytime I wẹ, ne ọ rre owa gbe, gbe ovbi mwẹ eva, ne do ya mwẹ khian. No, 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 no. Ẹ rre owa gbe ovbi ruẹ eva. Tama ituan ne ọ rhie obọ ye emwi ọmọfọmwa rre. Tama ituan na, wẹ ne ọ rhie obọ ye obọ ọmọ ne boyfriend mẹ rre. Rhunmwuda, baba. Baba, wẹ ma ba na, body gha rre bẹbẹ. Okay, mo gualọ a. Ọ yo di mẹ di party ọghẹ. Okay, ọ ma wẹ mẹ emwi dan nọ a. Mẹ na wẹ emwi ye. Te wẹ mu wẹ. Te wẹ mu, te wẹ wẹ egbe. Wa wẹ wẹ egbe. You know very well that that boy was my boyfriend. Still my boyfriend till date. Uwa. Te wẹ mu ọ sẹ na mẹ wẹ. U mi ya ta wẹ ni wẹ nene. No shout. Baba, ghẹ gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Because ya change the style, eh? No shout, no shout. Abi na na kele wa sọrọ. Ọ wẹ ne I gu ẹre guan, I gu ẹre guan na. Vbene ọ ma yẹn nene guan, vbene ọ ma. No, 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 disturb me now. Wẹ gi mẹ iyẹn nọ si mẹ a, dọgọ ni nọ. Vbe ko wẹ fan nọ, fan nọ, fan nọ, fan nọ, mu mẹ ma na, tama nọ, iyẹn nọ si mẹ a. Wẹ na si mi si wahala o. Biẹ ọmọ, ọmọ okhuo eva, ne ọ vbe mose. Wẹ na si mi si wahala o. Oke do wa mu kpasi ara, mo ba wa mu sẹ na. Ebo ni dan wa nọ, that boy, wan mẹ, do dia wan wa wa, to God. That boy come destroy my house. Ọ wa do dia wan wa wa. That boy na fool. Beauty, ọ vbe ne matter ni. I wa te wa mu ẹre. Sokpan, ẹ wẹ mẹ ghi lele ekhọe na. Ẹ wẹ ghi problem ni mẹ na. Ovbi iye mẹ, ovbi erha mẹ, ovbi iye mẹ. The only sister I have on this earth. Ọ sẹtin miẹn mẹ ọdọ. Ọkpa ne ọ ya mu yọ. She no understand. Wẹ ghẹ, enu wẹ wa miẹn na. Mẹ rẹn ọkpa ne imẹ a mu kpọta o, da tuẹn nẹ. Ẹghẹ ne imẹ na gualọ ẹe, wẹ gualọ ẹe. I ghẹ ne do sẹ ẹzọ ne ima vbe wẹ, ẹ ko sia ẹre. Wa bẹ ghi ma igu wẹ isi ni, ẹ ko sia ẹre. Bẹvbe ọ wẹ nọ, ọ ma he ke mu ọsọse gua, igu iru mu kpia, wẹ wa gu isi, ọ wẹ do kpia. Ẹ mẹ ko sia ẹre. Mẹ ghi ghe ọtẹn wẹ, ọ vbe do miẹn wẹ, egbe na post mẹ. Ọ vbe nẹ ẹmwata sha, ọ vbe nẹ ẹmwata. Ne ẹzọ nia wa rrọọ ne ima vbe wẹ, ẹ na wa mu ru. Rhunmwuda, wẹ vbe ne okpia ni gualọ. So wa mu ru. But I ghi do ghẹ ẹre. U na do rhie obọ yi, u na do si a imi. Mẹ ma believe, ọ surprise mẹ wẹ ne imẹ si ni, I ma understand, ne imẹ si ni, ọ gu mẹ a si ni boyfriend. Even vbene ima wẹ guan na. Ọmọ wẹ ebe nene. Ọmọ fọma wẹ ebe nene, iran gha gba koko kpa. Iye, ọna, I ma understand. Ọmọ mẹ ye vbe ikpẹlẹ ọka ugbo. Vbe kẹkẹ rrie owa. Iye, I ma understand, ọ ma tama mwẹ wẹ ovbi iye mẹ ne imẹ si ni, a gu mẹ si ni boyfriend. I wẹ ọmwa ni, I wẹ ne I ta, I wẹ ọbo ne ọ bọ, ne ọ wa kie a na I ta. Ọmọ fọma kẹ wa rre wẹ bo. Gu mwẹ tama vbe ọse mwẹ ghẹ na kpalẹ kpe yi. Wa guan, wa heart ẹre. Vbe a gu guan egbe uwẹ, gie ọ gha heart, ẹ a ru ta. U you no demonstrate, egbe uwẹ ma demonstrate. Okay, mẹ sẹtin wọ fẹ mẹ, ovbi iye mẹ. Ye, ẹ guan, in fact, ọmọ ke wẹ ebe, mẹ ya rẹn wẹ, ọmọ rẹ di wẹ ebe nẹ. Iye. Ni mẹ ya rẹn ẹre bọ. Are you serious? Usun nẹ na, uwu igu wẹ si mẹ boyfriend, that mean ọtẹn uwẹ, ọ gu wẹ si mẹ boyfriend, mẹ ma vbe si mẹ. Rhunmwuda irẹn wẹ dọkpa Osanobua rhie ọghọ mu gu. I na ẹko biẹ egbe nẹ. Te wa ọmwa ne ọ si wẹ wo gbe wẹ ya wẹ ghi. Ẹ si kere boyfriend rẹ je, si kọtọ, ne, adin, ovbi iye uwẹ ne kherhe, ọ ru mi wẹ. Ọ gie na fere igbo. Ọ ye ne emwi ne ọ vbe bother wan yin o. Wa rẹn wẹ u ye love ẹre. Wa ye ma rẹ ẹre. Emwi kherhe nọ, ẹlọghọ na ru na. Kevbe ne ọ ghi rrọọ I gha sẹtin ru, nothing, even anything I ghi sẹtin ru na. Ọmwa ne ọ wẹ ebe nẹ, ọmwa ne ọ gha, and ovbi iye mwẹ nọ, your body the only, only, only. Aso, ọmwa vbe iye, ọ mẹ vbe iye, ovbi iye wẹ ye khian na miẹn wẹ ọdọ a. Aso, ẹni ọkpa ne sẹtin ru na gbẹn na. Ọ mẹ sẹ mẹ mu egbe ne ọ ya wẹ. Emwi a wa khama uwẹ, wa rhie 95 days ne imẹ. Uwẹ vbe emwi ne a ru, rhunmwuda egbe ma ta na, mẹ ka settle ẹre ne ẹghẹ ne ọ kpẹre. Ne imẹ ya, okay, mẹ gele tama wẹ the story. Abi I vbe tama wẹ nẹ na? Ẹ story ne u tama mwẹ ni. Ọ wa, ehe, I ka tama wẹ nẹ. Avbe nẹ ni, avbe, ọ ni, ọghe ọtuẹn sẹtin vbe. Rhunmwuda, ọ wa, ọghe ọtuẹn ye wẹ, ọ gha miẹn ọdafẹn wẹ ni, ọmọ, ọ lẹ ni. Ọ gha wa miẹn wẹ, ẹ na miẹn spirit. Ọmọ ye do wẹ nene. Yes, na. Ọ ye do wẹ iran rrie. Ọ wa lẹ ni, ọ gha ya lẹ nẹ ni. Ọmọ do wẹ ni, wẹ do ni wẹ. Are you serious? Ivbi ọmọ na, ọ ma vbe lọghọ na. But nana gbọ ma wa o. Ẹ o, Icha. Mẹ khian nene, ọtẹn mwẹ khian nene. Wẹ te vbe khian nẹ, mẹ mẹ ne uwẹ ma na la ghe odọ ẹ, avbe gbọ ma wa rua. Emwi kherhe wa nọ, wẹ wa rrie, wẹ wa rrie, ọ gha rrie uvbi ẹre ye, wa rrie ẹre ye, anything, unu. Ọ wa lele. Ọ wa bẹrẹ ọmọ, ọ wa ni ba tẹrẹ ne ọ fi ọba ghẹ ne ọ ya rrie owa. Ọmọ do a o, ne wẹ a wẹ isun ne kẹ na fa, that is, ọ ma kpe de yọ, ọ do suẹn rinmwian ugbo. Ọ ni wẹ, wẹ ni mu na. Wẹ wa rhie na te weekend nẹ, mẹ a wẹ ni. Okay, that means a rhie ọtẹn mwẹ rre. Wẹ nọ sunu. Na te weekend. Ọ gha rre that kind Sunday. Uwa do wa ẹre, wẹ, ọse wẹ a mu uwa ladian. You understand? Ọ lele wẹ ladian. Ọ lele wẹ ladian. Ọ gha rre, wẹ te miẹn a miẹn. Problem i rrọọ nẹ. Ọse mwẹ ghi na, mẹ ghi a bẹghe emwi nọ tu wẹ vbe orhiọn ni, ni mẹ a ru wẹ. Ah, ọse mwẹ ghi na, ọse na zọ obọ nẹ. Ọse emwi ne ọ vbe da wẹ, ọ vbe a da mwẹ. Wẹ si Beauty, mẹ wa sẹtin ebi vbe vbe na wẹ si. Ẹ na. Ọma ya wa sẹ owa. Vbe a wa sẹ owa vbe na sẹ, vbe wa bọ ọtẹn mwẹ ya rre nọ. I gha mẹ wẹ te mu wẹ sokpan o phone. Erriọ rhunmwuda ovbi iye mwẹ nọ. Erriọ wa. Ọ miẹn na lele mwẹ rhunmwuda. I ma na settle. Ah. Ọ do a mu a ni wa wẹ, wa ru kaka wẹ. Wa sẹ, ebe no like sẹ, wa lele vbe akota na. Wẹ wa rẹ rọ ẹ. Ye wa, a wa forget it na, ọ ma rẹ ugbe kọ. Wẹ si, wẹ si. Ẹ wẹ ko ẹ. Thing is, appreciate my life. You understand? Only player. Wẹ tobọ wẹ, Nigeria is always like that. Home is home. Owa, owa, my brother. Well, despite where we born in, we Germany, is a very fine place. But one day to one day, what we do? You understand? I get ya only we go, but what to do? Wow. E government ma de ya winna o, ya winna o, ya wa la the street na, wa ibu so na factory wa, ya wa la the street, wa have it, you know, no, we come. Things like somewhere in my brain. Ọnu ya ẹghe Nigeria yi. My brother, ọnu ya ẹghe Nigeria yi. So when you complain, ara we na we do na we left for. There's no time. You understand? Well, that's not the more reason I called you. Beg a girl na no be party. Now, do you know that the worst part of it? They introduce my name like, hey, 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 ọmọ, ebo na wu ẹvbo khan. I ghe kpe wẹ khian. Iye. Wẹ orhiọn na na guan. Emwi ne ọ gualọ na guan. Stop saying that. Hey, Osewu, my best friend, childhood friend. Ọmọ, I ma advice wẹ na ẹmwẹ. Because, you know, Jenny, they can easily poison you. How you marry late now? You see me, see me, you only have to. According to the way you introduce yourself, you see me, see me. A baby was seen, you need to you. A poison hair go. It's unfair, eh, man. Wẹ ya yi mẹ tobọ imẹ a hua. Ẹ o, wẹ tobọ ẹ ma mẹ sẹ vberriọ ni, vbe uptown ni ma ye vbene mẹ ya run things here. So one lady or your kan kere wa ma jọ wu na na poison. My brother, iye vberriọ, wẹ gbe kọrọ ni, ọ gha ru poison ni vbe one time. Ọ gha ọni ọ mu wẹ wan, ọ wa ni fẹ. Understand what I'm saying, ọmọ. Understand what I'm saying. My friend, there's nothing to understand. Èmi rò pa ẹ̀rọ na understand. Let me tell you something. Ẹvbo ebo na Jenny, a i miẹn ọghọ bo, a i miẹn erha fẹgbe vbọ. In Nigeria, man, you know, this is black man land. They can, oh, our girls are diabolical. So you understand me, ọmọ? I don't understand. I don't like what you're saying this. Ah! I quite understand you. But when you, I've made my mind. So just, all I want from you is to support me. Just support me, be my friend. No, no, no. Me buy me down. Me buy me down. Ọmọ, I don't like. Stop saying My friend, stop talking. Let's go somewhere and get ourselves relaxed. Hello. Uwa. Go. Iyo ẹ. Eh? Oh. Uwe mi a ti na. I ka ma wo ya we. Ya we mi a re je ni. Sokpan pa ma we. Mi sọ ku ye re. Mi a re je mi ya lo to ni. Wo. Ehe. Ye re ba we. Eh. Eh, ekeni a na vbe wẹ na. Ekeni nọ. Eh. Problem. Ikọ la rere, eh? Okay. Okay, okay. Ọmọ. Ẹ o, uwa na ghe mẹ, ọ ghe ma ọzuọ. I, ọ ma ghi te imẹ mu ẹre ye ẹko wan. Ẹ o, ẹ gele wa gele wẹ, I gele wẹ nẹ ọtẹn khian mu, ẹghẹ ne ọ mu do rre. I, ye mẹ te imẹ wẹ, ne ọ dọ, ne ọ mu mẹ ke na rhie mẹ, I ma vberriọ. Mẹ gha gbe ọtiẹn na tẹ mẹ. Ẹhẹn, ọ do ye uru lẹ, ọ ya lẹ, ọ i lẹ ọmọ do ọkpọ mwẹ. Ah, I wa lele ẹyan kan, wa vbe rhie gele ye. I ke na ye vberriọ. Ọ ma plan ni mẹ, ne ọ gha plan ni mẹ. Sweetie. Hey, my sister. Uba wẹ de, eh? Ọ wẹ de. Ebo si ẹmwẹ sẹ yọ, aloba wẹ sẹ, ẹ, ye for be wẹ sẹ. Vbe ma ya sẹ wa ke wa bi wa la. Iye mwẹ nọ na, iye mwẹ nọ. Ye sẹ mi nia, I mu vbe. Ọ ni mi na vbe sunu vbe ẹdẹ na vbe a mu. But I bẹghe wẹ the boy ọ wẹ nọ iye mwẹ. Iye mwẹ vbe wẹ nọ ẹ. Do wẹ mọ ka ru wa. But ọmọ ni ye mwẹ nọ nia, so no need. Sister, I want to come that way. I want to come here. Osa wẹ sẹ o, Osa wẹ sẹ. Ẹ o, ọmọ ye vbe bo. Ya wa sẹ odọ vbe ji ma rre. Ẹ o, ẹmí ami ma o. So there's nothing in here. Can do anything. So, the kid wa lele ẹkọn ba bi na wa, wa le wẹ, iye wẹ mẹ. Since ẹ wẹ ni wẹ mẹ. Wa be mẹ wa, sa wẹ sa ni mẹ ya kọ ni si. Wa yo. Wa yo. Ọmọ yo. Ṣé kí n ya fi wẹ? Ne wa na, Jesu ni bi wa ni ana yo. Ṣé kí n ya fi wẹ? Kọ. Ọ wa forget, I ma kama wẹ ra. Ugbẹn ba wẹ ma kẹkan, ọ ma ba isi. Vbene wa rre na? Ẹhẹn. Wẹ rre do tuẹ, rre do tuẹ na. Ọ gha ne uwẹ na wa rhie mu mẹ vbe na, I hope no problem. No problem. Are you sure? Yes, o. Hey, this is right. Ẹwẹ, a ghe miẹn ọghe ọdiọn wẹ vbe ọghọ mwa. Ẹhẹn, a je. I kele miẹn ọtuẹn ni o, na sẹ tie ẹre. De nọ hin vbọ na? Tie ẹre. Hey, Osanobua. Ọtuẹn ni na. Imọto nọ bu de nọ hin vbọ? Nọ kpọlọ egbe ni. A beauty. Eh. What was it? Iwẹ mi na vbe tuẹ, na vbe kie. A beauty. Wẹ wa sọ ghe beauty. What's up? Ebichi ne ebichi ye, ẹhẹhẹ. Ọ gbe vbe dian, ọ gbe vbe dian, ọ gbe vbe dian. I na tie tuta zẹ vbe ọtiẹn ne I vbe gu ẹre guan. Ọ wẹ emwi ne I ta na, ọ wẹ rubbish nọ. Are you sure? Ya vbe tuẹ ghe ma wẹ a. Ọse mwẹ na na ma, ọ ma ke gba ku. Is it ta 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 ta? Ehi na vbe do ban wẹ na. Iye vbe miẹn vbe ẹdẹrẹ wẹ, ah, wẹ ọtẹn mwẹ, uwu vbe rrie owu na. I na wẹ ne ẹghẹ gui. I na ko je wa mẹ ya vbe, mẹ ma unu ẹzọ, ẹdẹ ne ẹzọ ne okhuo dekun ẹre. Ivbi ne iran ya si ẹre, mẹ ma unu dekan mẹ, iran ya si mwẹ nẹ. Because mẹ ma unu mẹ de mu egbe mẹ fi problem. Because a beauty ne ọ ye ne big problem ọ ye, but irẹn ma rẹn. My sister, I tama wẹ, azẹn ma na tie igbo ọmwa, a tie azẹn. Wẹ yọ ni kha. Oyi ma gha rre ọmwa, a tie oyi. Wẹ yọ ni kha. At least there are some ways you do things. Wa take it serious. Ọtuẹn nọ. Ọ wẹ yọ mẹ do ẹro mẹ. Ẹ o, I ma miẹn ne vbe rhie o. That's, u tie tota, wa vbe ya line, wa vbe guan. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ni tie tota. No, ya guan ba, what's on me? Then, okay, ma wu wa igbe vbe khuẹ, iwe ya na mẹ khian. Mẹ ma understand wẹ, vbe ya na wẹ. Okay, rhunmwuda I tama wẹ ghe nọ ru, emwi da ya o. Ẹyin, la, la, ya sẹ mwẹ bitin, la wo wo. Ya sẹ mwẹ bitin. Ah, wọ mu mwẹ bitin rre na? Ẹbu. La wo wo, even you are na yin awẹ. De tu wa do tuọ mẹ, wa do tuọ mẹ. Ẹgẹ mwẹ bitin do miẹn my dear, yo Osanobua yin awẹ. Fine, no problem. Are you going to dress now? Wala wa ni a change ma gbare kini mi ma yọ dẹ. Better. Zẹgẹ o. I will repent. Ma ye fi we ye unu dan. Ah. Baje. Iya jaro wa. Baje. Bros, how far na? Jesus! Jesus! Tawo na. Tawo. Ije. Tawo. Mistake nọ, mistake ka nọ ba o. Ije. Ya gu mwẹ ba. Tawo. Emwi ne u rẹn, u tae. Ya ta. U ma na ta emwi ne u rẹn, wa ye uwẹ ya sẹta, wa ye uwẹ ya tae. Ye ya ta, ẹ wẹ gbe mwẹ na la o. Ẹ wẹ mẹ ghi na ni agbo. Ya wẹ. Ya na. Gẹgẹ. U te unu ya gbe mwẹ. Ya ta. U ma na ta unu ya gbe mwẹ. Ya wa ta na. Ya ta. Wa ye uwẹ ya fi ọre. Gẹgẹ, u te unu ya gbe mwẹ. Ya ta. Ya ta na o. Lahọ, ya ta na. I ma ta ghi ta. Lahọ, ya ta. Ya ta. Lahọ, I ma wu. Ọtuẹn ghe na ghe. I ma bẹghe. Wa, ya ta. Gu mwẹ ta na. Gu mwẹ ta. Wa. Gu mwẹ. Ma na rrie. Ma na rrie ba ni na. Emwi ne I zẹ ye ọtuẹn yo ni ye. Ya ta na, gu mwẹ ta. Gu mwẹ ta na. Uwa. I wa poison nẹ. I na nọ wu. I na wẹ vbe ẹdẹ ne ọ wu na wẹ wu.